Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arsare malsamana bisibó hoiyóre Mog bagire dhahai aníyore Arsare maribólla kucíc goijjé dé Búsidi mazé endilla kissú hóbor. Yar baade Mog bagi ókkole códorainna awam pablik ókkolore Murungore mari baade foittó din Arsar uore tulí dé dé endilla kissú hóbor. Yar baade Mog bagi ókkolor torfóttu kessú Ruáingaré eri diyé hoiyóre Mongdu Búsidi mazé endilla kessú hóbor neeli aiccé dé yían óiti endilla military councilor torfóttu goto háliya endilla beca beci Mog bagi ókkolor adda ókkolor mazé tuán solaiyé hoódde, bum maijjé hoódde, endilla kessú hóbor asé báiyain ól. Te aziya tarík óilde 9 tarík November 2025. Te aziya din óilde roibar. Te foila cúrur hóbor ziyán asé, yían óilde Mongdu mazé uggúa Mog Murungore mari félaiyé hoiyóre Arsar uore tulí diyé dé goto háliya endilla yían fúno age, Moge leikké dé yían ki fúno onora, baade asól hákikot onorare zanaiyum, duniyán onora tó zanon sá. Tohón Mogor midiya ókkolor mazé leikké dé motafe, soledde November macór 7 tarikór din binna, endilla uggúa U Cue Ting hoiyóre nam, 36 bosóijja, murar mazé goru soraitó giyé bóle, ítare Arsaye dóriyóre mari félaiyé, yar baade farailla maincé tuaitó giyé dé eçe mani te zehón górot nuaiyé, te faiyé ítar mora lac goto háliya mani November macór 8 tarikór din hóbor yían neelaiyé. Buijjó niya? Yar baade aró kessú furana báik yó uldhaiyé dé dahá zar Mogor midiyar mazé, endilla goto Oktobar macór 24 tarikór din tin zonore ziyán niki Kincong hoi fara asé, yíanottú dóri loi giyé hoiyóre zanar. Yar baade endilla goto Oktobar macór 22 tarikór din Zadi Farangottú endilla Mongdu aiyédde eçe ekkán basor mazé hámla goijjé hoiyóre nathok goijjé dé, yíanor babote zanaiyé. Yar baade endilla aró dhoilla borillar babote neelaiyé dé dahá zar. Te háir yar baade agor Mogor midiya ókkole zanaiyé dé endilla Mongduttu bóle nowan hañsé hañsé fara ókkolor manúic ókkol Arsar dhoror zoriya Arsaye maredde yíanolla bóliyore nizor fara sáriyore oinno mikká zargói en hoiyóre eçe Mogor midiya ókkole leikkéra. Te lekin asól hákikot óilde ki, Mongdur uttore endilla zaga ókkol hodún Mog Murung táke dé fara ókkolor mazé zaiyóre Mog bagi ókkole bola zuri gorí goríyore manúic ókkolore neeli zabolla bóliyore hoiyé, yían tó November macór 15 tarikór bútore, ín already onora bekkúne hoi faro, Ruáingga óite, Murung óite, endilla dhoilla bodhoilla hodún fara ókkolor mazé bahana diyé dé Arsar. Asolor mazé hoiyé dé Mog bagi ókkole nize baze bola zuri ítarare neelai diya bar, ítara hoódde Arsar dhore farailla manúic ókkol nizor fara sári zargói. Buijjó né? Toi ehón asól hákikot aró kessú onoráttu buzá foredde, asolor mazé endilla especially Murung koum zin niki asé dé asé, ítara honó Mog no, Mog loiyóre, Murung loiyóre ítarar zat forok. Toi Murung ókkolor bútore kessú manúic ei dhore zargói dé asé, ze taráttu kessú nai. Ar kessú Murung asé dé ítarar ahéri ziyán niki ítarar mani acá borosa asé, ítara ziyán zum goré dé asé, zumor mazé kessú dán tán, gula gala, kela mela, dhoilla borilla táke. Toi yíanoré sibi dóriyóre ítara táke. Ar kessúttu endilla kessú tura gorí goru toru, sol mol, cúor muor táke dé asé, fale dé ítara, ítarar fuzzí indor sahara ariya. Toi íinoré eriyóre ítara zaibolla nosá. Toi Murung already Moge hoiyé dé asé, Mog bagiye tuáñrar goru sol dhoilla borilla zin niki asé dé asé, ín añáráre bisi faribá, tuáñrar adá muli dam diyum añára, en hoiyóre hoiyé dé asé. Toi ítara bisibolla honó toiyar nái. Ar kessú ehón Murung ókkole dán lagaiyé, dán lagaibar thaim óiye, toi ítara íinoré eriyóre zaibolla toiyar nái. Kiyólla, ín zodi eri zar ói dán hoddé hoilé ín ek mottor taba gorí felaibó Mog bagi ókkole. Te ar ítarar fuzzí indor ziyán niki ekkán ahéri sahara táke, ítara baira zoror mazé há dé asé, taráttu honó kessú sahara no táibo Murung ókkolottu especially. Te háir zadde ítara zargói, no zadde ítarare Mog bagi ókkole dóri loi zaiyóre mari féler, ettillóire diyan nicana. Ekkán óilde zibá niki ítarar hélaf goredde asé, no manedde asé, ítiyo mori zargói. Ar dhíkkattú endilla Mog bagi ókkole zin niki Murungore maredde asé, toi Arsar uore tulí der, yían ítara sói sói biccác zaibolla, ítara hófot dóri óile óde añára de hóde zan táli zahanen hoiyóre zagói fán farattú, Mog bagi ókkole yíano kucíc gorér, ar dhíkkattú, mani ki hoó, ítara zodi kessú kessú maincóre mari féler dén hoddé hoilé, endilla moc bekkún Murung koum dhoilla borilla ín bekkún Arsar hélaf ói zabogói, ítarar target óilde yían. Toi yar baade endilla arekkán Busidongor hóbor báiyain ól, Arsar de Mog bagi loiyóre Ruáingar bútore kessú tabbe dalal asé dé ín loi bazaiya. Toi hóbor yían fúno onora age, hóbor yíanor lastottu asól hákikot onoráre zanaiyum. Añárar Busidongor ziyán niki Atta Bain Kinesir ziyán niki Bogoli hoiyóre zaga asé dé asé, yíanor mazé endilla uggúa dhiya bóle, dhiya íbar duni dhakottu hál asé, endilla cóñço cóñço hál zin niki fari hálor dhoilla hoó dé asé, sóra hoó zin hoibá hoó naiya, buijjó niya? Yíanor mazé endilla uggúa maincóttu añárar moidanor mazé táke dé ziín niki freedom fighter báiyain ókkol asé dé asé, ítara kessú hána finar racon fati ókkol kinibólla bóliyoré hotá hoiyé. Toi ódode añárar báiyain de moóic íbaré thiañ diyé, óite fare moóic íbaye thiañ loiyé. Thíyan ói baade, mani thíkana diyé de, mani folana zagar, mani zibá niki uggwá diya hoidde asé, diya íbar duniyar hottú hál, zaga yíanor mazé aiccó, tuáñrare mal saman yíanor mazé gosái dim en hoiyé bóle. Te yar baade, añárar báiyain zin niki asé de asé, ítara zaga yíanot zaibar age, zibá niki añárar báiyaindóttu thiañ loiyé hoidde asé, zaga yíanor bogolir manúic íbaye Mog bagire age dóra dhahai aní baade rasta mazé, embucor mazé buwá gorí raikké. Buijjó niya? Yar baade keéngoijjé añárar báiyain zin niki asé de asé, ítara de cíyana ze rastattú aitó hoiyé de asé, ziyántu ahór de asé, yíantu nuaiyóre, te zaga yíanor mazé zaibolla bóli endilla aró hoggúa rasta asé bóli dode. Buijjó niya? Oinno rastattú giyé, te zaibar cómot mazé ítara ratiya giyé uwa, mani batti maijjé, ítara oinno zagattú zai baade zaga motabek foóñsi batti maijjé motor, Mog bagi ókkol mun dhaka foijjé. Buijjó né? Te Mog bagi ókkol íinore añárar báiyainde dóro gorí óre hámla goijjé, uitaraye goijjé, itaraye goijjé. Te íba ítara giyé de ratiya, mani goto hailla foru ratiya eriya. Te ratiyattú dóra dóri óre endilla bina foijjonto duni fatir dormiyanor mazé maramari soillé. Te maramari zoriya ere kessú Mog bagi ókkol mori giyé goi hoódde zana giyé. Te añárar báiyain zin niki mal saman olla racon fatilla gilde asé, ítara honó bec no za, sirif hoyek zon giyé de. Te yar baade ehón hotá óilde, zibá niki Mog bagir tabbe dalal asé de asé, íte asól goittó sailé Mog bagire bálai, yáni nizor koumore racon fati bisiyum hoiyóre dhahai aníyore, endilla Mog bagire buwá gorí rakí, añárar báiyaindóre dóra dibolla yáto mara dibolla bóliyore ítara de, embuc loi boi asíl hísabe sidá direct fire goríyore dholi dito deri Rohingyar zine freedom fighter báiyain asé. Te lekin báiyainde cíyana gorí oinno rastattú zai baade adike mun dhaka zehón foijjé uitarare mari dholi diyé. Ehón, Mog bagi ókkol zin niki asé, zibá niki Mog bagir tabbe asé, mani añárar báiyaindóre mal samana bisibó hoiyóre Mog bagire dhahai ainníl. Te ítar ullóre Mog bagi ókkol beca beci naras ói giyé goi hoódde dahá zar. Tui endilla mani ki nohó, folana tarare mal samana bisi aníyore endilla folana rastattú aibó hoiyóre añárare buwá gorí raikkós, tui añárare maribólla raikkós de niki, uitarar hotá en hoiyóre Mog bagi ókkol beca beci guccá ói giyé goi hoódde zana giyé. Ar íte dáiye goi, buijjó né, Mog bagir tabbe dalal zibá asé de asé, toi íte dáiye goi. Yar baade ehón ítara beca beci tuaró ítare. Toi háir zeén ók, íte goittó sailde Mog bagir bálai, yá uldha mani burai ói giyé goi. Te Allah saát den hoddé hoilé endilla fare deri. Lekin ehón asól hákikot óilde, mamala yían hoddúr sóiyi, hoddúr golti yían hoddé hoilé zaga íinor mazé aññí nizor beca beci endilla sinno foriso manúic asé, yar age aññí ítarar kintu hóbora hóbori loi onorare zanailam de asé. Yíanor babote kessú aññí Busidongottú endilla kessú maincóttu ar kessú endilla añáre WhatsApp-ottu personal kessú maincé hotá hoi aiccé. Lekin ítara yó fúinne en hoór, aññí 100% yekinor sáte hoi no farir. Te añárar Busidongor ziyán niki, kinisi ar, mani bogoli rikkar manúic zodi onora fúnodden hoilé hotá yían, meherbani gorí ere comment diyóre hoiba, onorattu honikkattú zodi yíanor babote 100% hoddúr sóiyi hoddúr golti malumat asé. Háir zeén ók, sóiyi ók, golti ók, buijjó né, zin niki decór bútore Rohingya ókkol asó báiyain ól, honó hálotor mazé nizor báiyaindóre, nizor koumore endilla hoiyóre dhahai aní baade ducmonor átor mazé tuáñra dóra dibálla buli honó hálotor mazé kucíc nogoríba. Agor zodi goródden hoilé tuáñra Allattúno basi nofaríba, ze ducmon ókkolor loi bálai goittó sailé ítarattúno basi nofaríba. Especially nizor koumor zin niki báiyaindór loiyóre tuáñra dúka dibálla saiyó de asé, tarár loiyóre, tarattúno basi nofaríba. Buzí faijjó né, zikká zo ikká dóra. Buijjó né? Hodún maincé ekkán fotó de, hodún fotó mazé onora social media mazé deikkó de táibo, uggwá manúic gasór uore, gasór uoror dhákor mazé háf, buijjó né? Kulor dhákor mazé endilla, mani bák, lam faní mazé giya uwa ki nohó, kuñri mas. Endilla mikká ói zaibogói, na tuñí uore zai faribá, na zominot zai faribá, na faní zai faribá. Endilla mikká ói zaibogói hálot. Etolla bóli ore nizor moidanor báiyain zin niki asé de asé, aijja izi bizi zongolor mazé zukore hábai, fukore hábai, Rohingya koumor azadilla bóli ore tará mehénnot kucíc gorédde. Buijjó né? Faródden hoilé tuáñra tarár bálai goró, ar bálai gorí nofaródden hoilé burai hoóde yían honó hálotor mazé nogoríba. Mog bagi hoóde íin Rohingya koumor ducmon, Rohingya koum aijja 70 bosór age dóra Mog Bormar wafadari gorí ore aiyédde, lekin wafadarir notija hámica ítara Rohingya koumor jan mal izzot loiyóre kélaiyóre endilla goríyóre fúzaiyé. Te tolla monot raká foribó gairotta Rohingya ókkol ar begairotta Rohingya ókkol zin asó. Yar baade endilla arekkán hóbor faa giyé de añárar Busidongor ziyólottú Mog bagi namor Mog terrorist ókkolor torfóttu 50 duwá Rohingya ókkol ziyól háçito de entu eri diyé hoódde zana giyé, yiántu soledde Novembor macór 7 tarikor din. Buijjó niya? Ziín niki 52 zon Rohingya ókkol eri diyé hoódde asé, íinor mazé 17 zon óilde, mani añárar Mongdur, ar 30 fañs zon óilde Busidongor. Te ar ítararé eri diyé dé wajá óilde Mog bagir boro Thóime Nainga zibá asé dé asé, ítar yiántu jonomdin, mani 41 nombor né ho lomboror. Toi íbaré saiyóre mani ítararé eri diyé, lekin asól hákikot hoitó sadden hoilé endila Serang Namgaram neille dé motafe, yiántu September macor mazé endila beca beci manúic ókkol neilibar accíl, lekin Mog bagi ókkolor torfóttu ítararé eri no de. Toi yar baade Mog bagi ókkole mani ki nohó Busidongoré kontrol gorí baade endila beca beci Ruáingga ókkol mani Mongdu Busidongottu loiyóre 2000 háñsa háñsa Ruáingga ókkoloré bon goríyoré raikké éçe. Toi yar baade ar foittó dinot óde bekusur Ruáingga ókkoloré dóri dóriyoré loizat asé ódode. Buijjó né, háir zenobok, ziín niki Busidongottu Ruáingga ókkol 35 zon háñsa háñsa eri diyé hoódde asé ar Mongduttu ítarattú beca beci endila dostokot ókkol, habos sonna ókkol loiyé hoódde zana giyé, sain ókkol, tip sain loiyé hoódde zana giyé, yáni Ruáingga ókkol íine endila mani górot zai baade Mongdu sári, Busidong sári, mani nizor gór sári goré mani oinno mikká Bangladeci uikká no táibogói. Yar baade Mog bagi ókkolor wafadar bana foribo endila, ar yá wafadar hoódde no hoilé bekkún goli giyé goi. Buijjó né? Yar baade ar ziín niki Mongduttu 17 zon háñsa háñsa Ruáingga ókkoloré eri diyé hoódde asé. Ítara sidá aijjó góror mazé zai no fare. Yáni ítararé Busidongor adde Mongdur zibá niki 4 mail asé dé asé Mongdur mazé eriya. 4 mailor mazé ítararé toitte raikké. Toi entu eri dibar age ítarar furafuri habos sonna dostok gorí baade endila gorí óre ítararé eri dibo. Zetará family member ókkol asé dé asé ítarar family ye zimma óiye. Ar zetaráttu family nai, ítarar lá buli óre ítarar farar ziín niki attar mukkara ókkol asé dé asé, ítarattu zimma ówa foribo hotá óilde endila eriya. Toi eddikkattú ítara bálai dahádde daházar. Buijjó né? Lekin iín bálai no, bekusur házar házar Ruáingga ókkol zetaráttu honó kisimor hosúri nai. Buijjó né? Mog bagi ókkolottu gom no lade, Mog bagi ókkolor hélaf mikká lagedde, ítararé dóri dóriyoré, ítararé Busidongor mazé endila zaga baza mazé ziyólot loizaiyóre Mog bagi ókkole ítarar uore zai zulum, doilla borilla, hótara foóñsadde. Yar baade endila arekkán hóbor, military councilor torfóttu Mog bagi ókkolor fak báñgedde daházar. Mog bagi ókkole hoódde, añára hoódde 14 wán háñsa háñsa tounore kobza goijjé en hoiyóre beca beci zehón urer Mog bagi ókkol. Toi military councilor torfóttu endila háwai óite, fanir lain óite, zominor lain óite, Mog bagi ókkolor ure duwa fak báñgedde daházar, yiántu beca beci marer soledde. November macor cúruttu dóra dóri, bolke November macor agottu dóra dóri, Octoberor lastottu dóra dóri, daily háwai hamla ókkol goredde asé. Endila goto haliya November macor 8 tarikor din endila Mog bagi ókkole kontrol goijjé dé ziín niki hodún town asé, zendila hoitó sadden hoilé Rasidong asé, Punejong asé, baade Pokto asé. Zaga iínor mazé goto haliya duñjja endila beca beci háwai hamla ókkol military councilor torfóttu goijjé hoódde zana giyé. Toi iín goijjé dé hoçé, Mog bagi ókkolor ziín niki adda ókkol asé dé asé, iínor mazé goijjé. Already endila beca beci Mog bagir ziín niki theram ókkol asé dé asé, yar age military accíl. Toi iín ehón Mog bagiye kontrol gorí military Mog bagiye gorér. Toi military councilor torfóttu iínoré sai sai thíki thíki beca beci maijjé dé asé yar age. Toi yar baade ehón Mog bagi ókkol endila theram ókkolor mazé endila ítarar kobza no mariyóre, adda no mariyóre, eskulor mazé, thóror kiyangor mazé, yar baade awam pablik ókkol táke dé endila zaga ókkolor mazé adda maijjé. Ódode military councilor torfóttu zaiyóre éçe ziín niki awam pablik ókkol asé dé asé, ítara de honó sát adda no. Te military councilor target óilde Mog bagi, Mog bagi ziyót tákibo, yót maribo. Te ehón endila goto haliya endila beca beci háwai hamla ókkol goijjé hoódde zana giyé. Yar baade goto foóru maijjé dé asé, yar baade endila yiántu November macor 7 tarikor din maijjé dé asé, yar baade endila hokkán zagar mazé maijjé November macor 7 tarikor din, buijjó né? Te yar baade yar agottún, agottún, agottún endila beca beci manúic ókkolore maijjé dé asé ódode, ziín niki maijjé dé Mog bagir addar mazé. Te Mogor media ókkolor mazé éçe Mog bagi, Mog terrorist ókkol hodún moijjé dé, hodún gali óiye dé, inor babote hono ítara nam no dóre. Ítara sirif u ziín niki awam pablik, civilian ókkol asé dé asé, dui zon, fañs zon, só zon, hát zon, inore be tuli ane duwa. Toi kiyólla hoile Mog bagi ókkole awam pablik ókkolor zagar mazé, eskulot zai, thóror kiyangot zai, endila zagar mazé adda lodden hoile, éçe hono awam pablik, civilian hono bec no táke ódode. Buijjó né, tura gori dui ekzon tákile táke, ar ki oinno mikká zagói. Toi éçe Mog bagi mani adda mare, kiyólla hoódde hoile military councilor nozorot no aibolla. Lekin militeri kaunsilor torfóttu no ódde, zaga ba zaga ódde tabbe ókkol lagai diya asé, buwa gorai diya asé. Te ítara hóbor dedde no óile ítara uottú ai baade drone ókkol loiyóre, jet plane loiyóre, thiki thiki óre mare. Already onora beca beci video ókkol dekó de táibo social media mazé, militeri kaunsilor torfóttu Mog bagir adda ókkolore thiki thiki maredde. Tahar cúkuriya bái, noóile eddur, homikka onnainno hóbor hóbori loiyóre aza aibó onorálla. Assalamu alaikum.